D'Logistik spillt en immens wichtege Rôle an engem grousse Spidol. D'Achaten, d'Iessen, den Nettoyage, d'Service techniquen, den Engineering, d'Sécherheet sinn alleguerte wichteg Elementer, déi de Buttek um Lafen halen. An enger normaler Zäit hu mer iwwer 600 Leit, déi eis hëllefen, fir dat ze meeschteren. An dëse Krisenzäiten hu mer eis mat Partner vu bausse verstäerkt. Mir hu Leit vun Amazon, vun der Uni Lëtzebuerg hei, déi eis mat Rot an Dot zur Säit stinn. Am Ufank vun dëser Kris hu mer eist Bescht gemaach, fir eng Infrastruktur ze schafen, déi eisen Dokteren an de Soignanten et erméiglecht, sech esou gutt wéi méiglech opzestellen, fir mat dëser Kris eens ze ginn. Eisen Job am Moment ass, fir z'approvisionnéieren. D'Supply Chain gewënnt Kricher, Krise ginn duerch d'Logistik gemeeschtert an et ass eisen Job, fir eis Soignanten an d'Dokteren mat esou gutt ewéi méiglech mat allem Néidegen ze versuergen, wat si brauchen. An am Numm vun all deene Leit, déi hannert Iech stinn, verspriechen ech Iech, dass mer och an Zukunft dat Bescht wäerte maachen an esou gutt wéi méiglech Iech mat deem Néidegen ze versuergen.